Hola amigos de la Corporación Cultural de Puente Alto, les saluda Gabriel Buentemil con el guitarrón chileno. Bueno, soy narrador también y un rol de los narradores es recopilar, buscar, poner en valor leyendas antiguas, y en torno a nosotros los cantores a los poetas siempre ha habido una leyenda que dice que cuando uno se aprende más de 40 melodías, que es lo que uno canta, y más de 200 versos, que es el texto que uno pone en esas melodías, viene a cantar con uno en un duelo improvisado el mismo diablo, en un duelo de paya. De ahí viene el vocablo payador. Ustedes pueden creer que es una leyenda, pueden creer que esto es un mito, pero yo no creo en brujos garay, pero de que los hay, los hay. Espero que lo disfruten. Estaba yo en la cocina repasando antiguos versos cuando apareció el perverso saludando con inquina. Hasta la piel de gallina tuve al haberlo avistado, si venía acompañado por el mismo cancerbero. En ese nefasto fuero yo vi ese animal echado. Pidió luego un guitarrón con la intención de payar, pues me quería llevar hasta su oscura mansión. No le puse condición porque aquello estaba escrito: enfrentar los requisitos para afianzar los talentos al tocar el instrumento que tiene 4 cachitos. Cantamos por muchas noches y sí, y una semana pasó. Cantamos por muchas noches y sí, y una semana pasó. Pero nunca me ganó Satanás, que es un fantoche. Melodías en derrocha y sí, exquisito. Le mostré más, pegó el grito, ay sí, y otros diablos ahí llegaron. Nuestro encuentro lo arbitraron 3 grandes y uno chiquito. Calma y sí, al mostrar mi repertorio. Menos mal que tuve calma y sí, al mostrar mi repertorio. Resultaba muy notorio que quería quedarse mi alma. Empatados palma a palma y sí, iba igualado, pero se quedó callado ahí sí, mostrando su desatino. Le salieron al ladino escamas como un pescado. La partida y sí, 3 votos en contra de uno. Por fin gané la partida y sí, 3 votos en contra de uno. Por ese error oportuno que me salvaste la vida, Mefisto emprendió la huida y sí, incansable altivez, aunque fuera parte y